Rimchaksoa changsatai, ia angni gitalgipa video-na angni bimingkon Tinku Pirikon CH Marak ine minga, na·simang niaia Car Point Tech channel-ko. Ripengrang, da·alde anga na·simangna downhill-o ba ogonchokgipa ramao mai dake gariko salna nanga, uni gimin aganatskie ba mesoke on·angen. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nibo. Jedakode na·simang u·ie ma·sie ra·na man·a gita aro na·simang gari salanio changna gita. Iano hai joljol video-ko a·bachengna. Downhill-o mai dake gariko salna nanga, na·simang knae, nike, nie, u·ie ma·sie ra·angchimbo. Downhill ine aganeon ia anga da·o ia video-ko skiatengon, ba mesokatengon, ian downhill inoba, na·simang iako off-road inade ong·ja ne, off-road inade anga iako aganjaenga, ian jekon aganode pitch road, pakka road mo. Uan an·chingni pitch road inakosa downhill donggipao, ogonchokna nanggipao, mai dake salna nanga, uni giminosa, uni bidingosa talatenga. An·ching sakantian ma·sia gariko start ka·emna gari maike a·bachengoni re·na nanga, ukode an·ching ma·sia mo. Video-rangba tariata dongjok. Gariko maike re·chakatna nanga, mai dakna nanga, uan angni giminde clutch-ko maike ga·na nanga. Gariko start ka·bo, gariko start ka·ani ja·mande first gear re·gen, first gear-oni ja·mande second gear-ona shift ka·gen, second gear-oni ja·mande third gear-ona shift ka·gen mo, garikore. Uandake garikore knock ka·ani kri, garini gear knock ka·ani kri gita, an·chingara bilakangni re·angna man·roroani gita, garikore, gear-kode shift ka·roroa. Uandake downhill-ko re·nade na·simang first gear, second gear aro third gear. Ia third gear-o gear-ko donbo aro na·simang full clutch, chu·gimik clutch-ko watbo. Clutch-ko chu·gimik watani ja·mande na·simang free ong·emna re·bo, accelerator on·na nangja. Brake ga·na gitade na·simang ready ong·emna ja·ako unon ready ong·e dongbo, emergency brake ga·na gita aro clutch-naba uan ready ong·emna ja·samgniko donbo. Clutch-nade uan jakasini ja·ako ready ong·e donbo. Brake-nade uan jakrani ja·ako ready ong·e donbo aro gariko salbo. Accelerator-de uno maming kam dongja downhill re·mitingode. Uko u·ie ma·sie ra·bo. Na·simang brake-ko ga·engon, rang·san brake-kode ga·nabe, indiba na·simang clutch-ko ga·chengbo, clutch-ko ga·ani ja·manosa brake-kode ga·bo. Maina brake-ko na·simang direct ga·genchim, clutch ga·gija brake-ko direct ga·genchim ong·ode uara gariara an·chingara rang·san maiba gita dake stop ong·gen, maiba daken effect ong·gen, ua gearbox-china ne. Gearbox-china pressure ong·aigen, ua clutch dongani gimin, gear dongani gimin. Uni gimin ka·sapae na·simang emergency, mikkango gari dongenga, mainaba dongdipna nangenga, ong·ode na·simang mamung saloba downhill-o, ua na·simang third gear-o gari re·enga ong·ode, clutch pedal-ko press ka·gijade mamung saloba brake-ko ga·nabe. Clutch ga·bo, clutch ga·ani ja·manosa brake-ko ga·e dongna, dongdipna jotton ka·bo. Da·o anga ia garioni anga da·ode na·simangna downhill-ko re·angna mesokanggnok, mai maike re·angna nanga uni gimin ne. Niangbo video-ko skip ka·gija. Anga da·o downhill-on donga. Downhill-o dongemna anga da·o gariko start ka·atgen. Ia da·ode anga handbrake sale donga. Ian gear, brake-ko gari rongrongjana gita brake-ko ga·gen. Brake-ko ga·ani ja·mande anga chu·gimik clutch-ko ga·atemna gariko start ka·atenga. Ia kai gariko start ka·atejok. Gariko start ka·jok anga da·ode ia brake-ba ga·a aro ia clutch-ba ga·a. Ia first gear re·angjok. Ia second gear re·angjok. Aro ia third gear re·angjok. Downhill-ode pangnan ia clutch-ko chu·gimik wate aibo aro brake-ko ready ong·emna re·bo, jekode emergency brake ga·na nangjoko brake ga·na man·a gita. Accelerator-de unode kam dongja downhill-ko re·miting ong·ode manderang accelerator-ba on·e dabaia. Maina gariara downhill-on rongrongenjokona ogonchokgipa ramaode an·chingni gariara rongrongaia uni gimin clutch-ko third gear-o ra·emna, clutch-ko chu·gimik watbo aro wate aibo jen ja·samgnikode jakasi aro ia jakrakode brake ga·na aro clutch ga·na ready ong·emna re·bo. Accelerator-de on·na nangja, downhill-ode accelerator on·na nangja. Na·simang indiba jakrani ja·ako ia brake pedal-o ready ong·e re·bo brake ga·na gita aro ia clutch ga·na gitaba clutch, jakasini ja·ako ia clutch pedal-ni sepangon dike done re·bo. Jakode emergency na·simang clutch ga·na aro iachi brake ga·na man·a gita. Mamung salo brake-ko, rang·san brake-ko clutch ga·gija brake ga·nabe, skanggipa clutch ga·bo, clutch ga·ani ja·manosa brake ga·bo. Maina clutch ga·gija brake ga·genchim ong·ode na·simang gariara rang·san dongtimtata daken aro gearbox-china pressure ong·aigen, effect ong·aigen. Uni gimin mamung saloba clutch ga·gija brake-ko ga·nabe downhill-o. Emergency mainaba dongdipa ong·ode gari jam ong·mitingrango. Ba na·simang mainaba emergency dongdipna nanga ong·ode mamung saloba. Agan taitaia gita brake-ko rangsan ga·nabe, clutch-ko ga·chengbo, clutch ga·ani ja·manosa brake-ko ga·bo. Mitela sakantikon ia video-ko bone aro chakchike nianina iasan da·alni video-de anga ka·donga aro bebera·a. Na·simang angni agan talate ba skie on·atani video-rangko nie nikenba mikkangchide downhill-oba ugonchokani somoiode na·simangba gari salna changgnok inemina ma·sia aro ka·donga. Nisoenggipa sakantikon changsatai mitela. Aro anga mingsa na·simangna agan talate on·angna am·enga. Je jerangan second hand gari ra·na am·engachim, uarang angon man·gen. Second hand garikoba angan palenga. Uan Rongramo ong·a. Na·simang car, Alto, uandakgiparangko ra·genchim ong·ode, na·simang angko contact ka·na man·gen. Iasan aganatenga. Debabo na·simang, nakbo damrangkoba. Aro angni channel ge·sao anga garirangko upload ka·atna jotton ka·gen. Ua angni Tinku Pirigo Official vlog channel-o. Uano anga garirangko advertise ka·e, uno advertise ka·gitcham ba upload ka·gitcham video-rang donga. Uarangnikoba nimina na·simang contact number-rangkoba ra·na man·gen. Na·simang singatbo angchi maimai garirang donga. Ango donga garirangkode ango man·gen. Je je garirangko na·simang ra·na sikengachim, jekai car, Alto, uandakgiparangkode. Damrangde uan angni aganata gita ong·jawa. Uan je damko anga aganatgen, uniko anga negotiable ka·gen, jekon anga node komiatgen. Ina mitela.